Республиканың башкалаһы ШОС һәм БРИКС саммиттарын үткәрүгә тулыһынса әҙер тиерлек. Иң беренселәрдән ҡунаҡтарҙы Өфө аэропорты ҡаршы аласаҡ. Уға ҡарап, ҡунаҡтарҙа республика тураһында тәүге фекер тыуасаҡ. Шуға ла Башҡортостан етәкселеге аэропортты яңыртыуға күп көс һалды. Халыҡара терминалдың майҙаны 4 тапҡырға ҙурайтылды. Хәҙер ул 17 000 квадрат метр самаһы. Технологик ҡоролмалар һынауҙы уңышлы үтте. У меня нет сомнений, что здание международного терминала будет введено в эксплуатацию в установленные сроки. Комиссии работают практически в круглосуточном режиме. Остались в основном вопросы, которые касаются документального оформления и пусконаладочных работ. Өфөгә көньяҡтан килгән юлда ла күләмле эштәр башҡарылды. Хатта юлдарға ҡуйылған һәм күҙгә бәрелеп торған рекламала 2 тапҡырға тиклем аҙайтылды. Яңы үткәүелдәр һалынды. Сейчас мы с вами находимся в одном из 2 президентских номеров нашей гостиницы. Его площадь полностью составляет 152 квадратных метра. Өфөлә саммиттарға килгән ҡунаҡтар өсөн заманса ҡунаҡханалар һалынды. Бына уларҙың береһендәге президент апартаменттары, һаҡ хеҙмәте өсөн бүлмә айырым, һөйләшеүҙәр өсөн айырым. Президент апартаменттарында мебелде Румыниянан һатып алғандар. Әлегә был бүлмәлә ҡайһы илдең президенты йәшәре билдәле түгел. Кто будет проживать, к сожалению, мы пока еще не знаем. Это определится позже в Москве. Ҡайһы бер ҡунаҡханалар тәүге ҡунаҡтарын ҡабул итте лә инде. Бында Юрий Башмет, ҡала һәм райондарҙың хакимиәт башлыҡтары туҡталған. Мы готовим бишбармак. Крупный можно делать меньше, то есть это все по желанию повара или домохозяйки. Ҡунаҡтар өсөн шулай уҡ махсус рәүештә поварҙар ҙа әҙерләнде. Тик нишләптер башҡорт-татар ризығы бишбармаҡты әрмән повары әҙерләй. Эш милләттә түгел. Иң мөһиме ризыҡ тәмле булырға тейеш тиҙәр ашхана хужалары. Мне нравится, да, я уже даже придумал чизкейк с красным творогом. Вот. То есть он такой же в этом, более, скажем так, приближенный к национальной башкирской кухне. Саммиттарға тип-төбәп өр-яңы 15 автобусда һатып алынды. Водительдәр өсөн уҡыуҙар ҙа ойошторолдо. Рәсми маршруттарҙа 125 кеше эшләйәсәк. Был сара ваҡытында волонтерҙарға ла ҙур өмөттәр бағлана. Улар ҡунаҡтарҙың төп ярҙамсыларына әйләнергә тейеш. Do you know what happened to me? I was stuck in the lift for half an hour. Half an hour. После проведения саммита БРИКСа и ШОС Республика Башкортостан и город Уфа будут славиться всему Китаю. Мы готовы побольше рекомендовать китайских бизнесменов сюда приехать на изучение возможного капиталовложения. Саммиттарға әҙерлек ваҡытында башҡарылған эштәргә республика башлығы йомғаҡ яһаны. Рөстәм Хәмитов әйтеүенсә, төп саралар Конгресс-холл бинаһында үтәсәк. Уны яңыртыу Өфөлә халыҡара кимәлдәге саралар үткәреү өсөн мөмкинлек аса. Теперь республика располагает современным, хорошо оснащенным комплексом для проведения общественно-политических и других форумов самого высокого уровня. Я уверен, более того, убежден в том, что республика достойно встретит участников и гостей саммитов. Дөйөм алғанда саммиттарҙы үткәреүгә республика 10 миллиард һум аҡса тотолған. Уның күпмелер өлөшө федераль үҙәктән бүленгән. Хакимиәттәр саммит көндәрендә халыҡ уңайһыҙлыҡтар кисермәйәсәк дип вәғәҙә итә.